على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم تقبل ربنا واقبلنا بسر الفاتحة وعلى ما نواه مشايخنا وأساتذتنا وعلى ما نواه آباؤنا وأمهاتنا وأجدادنا وجدادنا وعلى ما نواه مؤلف هذا الكتاب الترغيب والترهيب والإمام المنذري وعلى ما نواه مؤلف الكتاب الذي استفدناها وتعلمناها ونشرناها وإلى وأن الله في اللهم ارحمهم إلى درجات في الجنة أن الله يعيد علينا ولو نهدنا من بركاتهم أسرارهم أنوارهم علومهم ونفعاتهم وسكناتهم في الدين والدنيا والآخرة والأرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمين في جميع الجهات خصوصا أهل هذه البلد من أولياء هذا البلد منهم بسر أسرار الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين من الصالحين آمين Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi jalla jalaluh, tabarakasmuh, wa ta'alat 'azamatuh, wa taqaddasat asma'uhu, wa la ilaha ghairuh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alladhi qad ala darajatuh wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa ahli baitihi wa dhurriyyatihi wa man haula'i qudwatuh. Amma ba'du, para hadirin hadirat, muslimin muslimat, shaimin shaimat rahimakumullah. Mugi-mugi sedaya mawon insyaallah pinaringan rahmati Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita bisa menyongsong hari-hari akhir daripada bulan suci Ramadan ini dengan hikmah puasa sesuai dengan hikmah yang ditanamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih menika meningkatnya ibadah kita, semakin benernya perilaku kita, semakin utamanya akhlak kita sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala, la'allakum tattaqun, bahwa kita puasa ini
insyaallah melalui ibadah puasa sirrun min asrarihi akan meningkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa'a wal ifadata wal istifada wa tamassuk ala kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi amin. At-targhib fil imamati wa adamit tatwil. At-targhibu utawi iki iku bab ndemenaken fil imamati dalam masalah menjadi imam wa adamit tatwili dan tidak bolehnya memperlama imam atau memperpanjang waktu sholat. At-targhib fil imamah, anjuran untuk menjadi imam sekaligus pencegahan agar tidak memperlama masa sholat. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man amma ashabahu khamsa salawatin imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Masyaallah nggih. Barang siapa yang mengimami rekan-rekannya, jamaahnya khamsa salawat pada salat yang 5 itu, yang 5 waktu, imanan karena semata-mata dorongan iman kepada Allah, wahtisaban dan karena semata-mata mencari ridho Allah, maka ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, pasti diampuni segala apa dosa-dosa yang telah lalu, bersih insyaallah. Hadis Al-Imam Al-Wahhab Asy-Sya'rani dalam kitab Kashful Ghummah juz 1. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man amma qauman falyattaqillah, barang siapa mengimami suatu kaum maka hendaklah ia bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal ya'lam, dan hendaklah dia tahu, annahu, bahwa sesungguhnya dia itu dhaminun, orang yang bertanggung jawab, wa mas'ulun, sekaligus akan dituntut pertanggungjawaban, lima dhamina, terhadap apa yang menjadi tanggung jawabnya. Wa in ahsana, kalau dia sudah baik dan sudah bagusi sapa wong as-salata ing salate, kana mongko ana iku lahu kedue imam minal ajri, nyotone ganjaran apa mithlu ajriman, padane ganjarane makmum sholat kang salat sapa man khalfahu ing dalem mburine man, min ghairi ayang kusa, kelawan tanpa yen to suda nyuda, min ghairi ayang kusa, kelawan tanpa nyuda, min apa man, min ujurihim, saking pira-pira ganjarane makmum, syai'an ing suwiji-wiji. Barang siapa yang menjadi imam atau mengimami satu kelompok, maka hendaklah benar-benar perhatikan, dia bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi imam itu harus merapikan dirinya agar betul-betul ketika masuk sholat niki dalam kondisi yang memang selalu ikhtiar takwa kepada Allah. Soal
bener napa mboten, utama napa mboten tenanan. Wel hasil pun ikhtiar sak kuat-kuate belajar dengan ilmu yang sesungguh-sungguhnya bahwa ia sudah berusaha untuk menjalankan perintah agama. Mergo ape dadi imam. Kenapa? Karena dia merupakan orang yang bertanggung jawab terhadap salate makmum sing masbuk. Karena ada imamnya ndak wajib menyempurnakan Fatihahnya, atau menurut sebagian ulama malahan makmum ndak wajib baca Fatihah, wis ditanggung imam. Tapi kalau mazhab Syafi'i sing masbuk mawon. Walhasil imam ini bertanggung jawab. Ya padha karo kira-kira kalau ditarik dalam kehidupan duniawi ya seperti sopir. Hati-hati sopir. Pun sampai noleh titik atau ngantuk titik. Ngantuk jangankan 1 menit, 5 detik saja nabrak. Enggak, hitungan detik. 2 detik mohon pun itu supir, dan dia bertanggung jawab terhadap seluruh penumpang yang ada di kendaraan yang dia kemudikan. Mas'ulun lima dhamina, dia akan dituntut pertanggungjawaban terhadap apa yang menjadi tanggung jawab di pundaknya. Oleh karena itu balasannya adalah wa in ahsana kana lahu minal ajri mithlu ajri man shalla khalfahu min ghairi ayyan qusa min ujurihim syai'an. Kalau dia telah sempurnakan salatnya sebagai imam, telah memenuhi nek cara fikih sudah memenuhi dan melaksanakan kriteria yang harus dipenuhi oleh seorang imam. Bacaannya sudah pas, ya, gerakannya sudah pas, baru kulit niku. Atine nggih ngoten, berusaha supaya khusyuk, maka dia akan mendapat anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Selain anugerah dia salat, juga anugerah pahala yang didapat oleh para makmum. Bayangkan kalau imam Jumat ngimami teng masjid jami, salat Jumat ngimami teng masjid Ampel dan lain sebagainya, ia mendapatkan pahala sejumlah makmum yang berada di belakangnya. Jadi semakin besar jamaah yang makmum kepada dia, semakin besar pula pahala yang didapat. Nah, makanya walaupun podo-podo jamaah, podo-podo makmum, ya carilah jamaah yang lebih besar. Makmumnya nggih ngoten. Saling gandol, saling nulung. Nah, kalau dari antara 40 orang saja umat Kanjeng Nabi kalau berkumpul pasti terus Kanjeng Nabi ada walinya. Maka kalau jamaah masjid jami ini ada 100, ya pasti banyak walinya. Insya Allah. Mek sing ngerti derajati wali namung Allah Subhanahu wa taala, utawa wong sing diizini dening Allah Subhanahu wa taala untuk tahu. Jadi sunnahnya podo-podo salat di kono ono jamaah besar, di sana lebih besar, pilih yang di sana. Nah, misalnya sebelah kiri jalan ada jamaah, salat jamaah jumlahnya 50 orang, yang sebelah kanan ada 200 orang, pilih jamaah yang 200 orang. Wama utawi salat kana kang ono apa ma iku min naqsin, mboten. Wama utawi salat kana kang ono apa ma min naqsin, nyatane kekurangan,
iku fahuwa mongko utawi ma iku alaihi abot ing atase imam. Kalau ada kekurangan-kekurangan daripada pelaksanaan sholat, maka itu tanggung jawab imam. Wa kan sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa kana lan ono sapa Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yanhal a'imma anit tafwil bin nas. Iku yanha nyegah sapa Kanjeng Nabi al a'immata ing pira-pira imam nyegah anit tafwil saking ndawaaken wacan bin nasi kelawan para menungso. Jadi sholatnya sholat jamaah kalau ada kekurangan, maka itu tanggung jawab kemudi, tanggung jawab supir. Hei wong nok mulai nok dalan mawon mesti sing ditakoni surat-surat ya mek supir. Mosok penumpang takoni SIM lah mboten. Nah, makanya imam kudu dadi SIM, kudu dadi SIM. Kudu duwe SIM, kriteria dan sifat-sifat imam. Nah. Dan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu mencegah para imam untuk berlama-lama atau memperpanjang bacaan. Ada salat subuh rakaat pertama surat Yasin umpamane. Nggih, mboten sae kecuali hasil rembukan. Kayak di Masjid Jami sudah rembukan. Apa nek Jumat isu salat subuhnya pakai surat As-Sajdah. Saya pernah punya tamu sholat Jumat subuh di Masjid Jami. Mereka gak katut melok rembukan wong tamu. Tak no mulai sambat ya sok suwe nih hajin. Oh gak katut. Nah, kalau hasil musyawarah seperti itu mboten napa-napa. Dawa sesuai dengan kesepakatan atau sudah menjadi tradisi. Kalau di sini sholat suratnya Yasin sama Tabarok umpamanya, tidak masalah. Ini yang tanpa izin makmum mesti standar. Wa yaqulu lan dawa sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza shalla ahadukum linnas falyukhaffif. Idza shalla, apabila salah seorang di antara kamu sekalian wahai para imam menjadi makmumnya para manusia, falyukhaffif, hendaklah meringankan salatnya. Kenapa? Fa inna fihi mudha'if, karena di dalam golongan para makmum ini ada yang lemah, mungkin ada yang tua, mungkin ada yang sakit. Ini ada fa inna fihi mudha'if, karena pada makmum ada yang lemah. Wasaqim, mungkin ada yang sakit. Wal kabir, ada yang sepuh. Wadzal hajati, dan ada yang punya hajat, pagi-pagi selape dodolan kalih buka warung posoan. Wadzal hajati, ada perlu, mungkin ada sholat zuhur, mungkin ada makmum yang ingin segera ngantar anaknya sekolah dan lain sebagainya. Jadi mesti ditakhfif. Faida shalla li nafsi. Namun apabila ia sholat sendirian, sholat sunat, ba'diyah, qobliyah, falyutawwil, maka hendaklah ia perpanjang akan sholat sya'a, atas kehendaknya ahad. Kalau di antara kamu sekalian ada yang sholat sendirian, sholat sunnah, sholat duha, sholat hajat, silahkan diperpanjang semaunya. Wa kana, dan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku yukhaffifu, ngentengaken sapa Kanjeng Nabi. Maksudnya ngentengaken apa? Nyepetaken. Iku yukhaffifu, nyepetaken sapa Kanjeng Nabi as-shalata ing salat, tapi ma'a itmamuha,
kelawan nyartani nyampurnaaken salat. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu mempersingkat salat, tapi jangan lupa sekaligus menjaga kesempurnaan salat. Malah teng hadis salat Jumat niku kula natos maca kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yutawwil shalah wa nggih. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yutawwilus shalah wa yuqassirul khutbah. Nggih ngoten. Adalah Rasulullah SAW itu kalau sholat Jumat itu sholatnya yang lama, khutbahnya sedikit. Nah, bayangkan kalau sekarang, kula niki sing paling gampang lali nek khutbah. Nah, itu sakjane khilafus sunnah nih. Tapi perlu dikasih catatan supaya tidak menanamkan kesalahpahaman atau menyisakan kekeliruan di dalam memahami fal yukhaffif sholatahu. Hendaklah imam mempercepat atau memperingan sholatnya, jangan panjang-panjang. Apa batasnya? Nggih. Lah niki nek teng fikih enten keterangane. Nah, niki kula catetaken teng mriki. Niki menurut keterangan para ahli fikih, fal masyru' liman kana imaman ay yukhaffif bin nas. Li hadis niki wau nggih, hadis Abu Hurairah radhiyallahu taala an. Niku fal yukhaffif salatahu. Tapi ghaira anna dhabit at-takhfif laysa ila ahwa'in nas wa amziyatihim bal ila ma qarrarahu al-fuqaha min hadyihi sallallahu alaihi wasallam. Hanya saja harus diketahui batas memperingan sholat atau mempercepat sholat untuk memenuhi kebutuhan makmum, karena ada yang mungkin, karena ada yang lemah, karena ada yang punya perlu, karena ada yang tua dan lain sebagainya. Itu kan baru dugaan. Nah, oleh karena itu harus ada batasan, jangan disalahgunakan atau salah paham bisa juga. Salate kudu cepet-cepet, mboten enten batasane. Qala al-Imam An-Nawawi makna ahaditsul bab zahir wa huwa al-amru lil imam bi takhfifis shalah bihaitsu la yukhillu bi sunnatiha wa maqasidiha. Perintah tentang memperingan salat ini jelas, yaitu memperingan salat, yaitu mempercepat salat, dengan catatan jangan sampai mengesampingkan sunnah-sunnahnya sholat. Sunnah-sunnahnya sholat itu apa? Salah satunya adalah mencontoh sholatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ghalibu haddin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yaqra'u ba'da al-Fatihah ma tayassara min al-Qur'an wa kana salatuhu idza shalla bin nas wasatan baina tul wal qasr. Nggih. Dan adalah salatnya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kalau ngimami para sahabat itu wasaton baina tul wal qasr. Sedengan tengah-tengah antara panjang dan pendek. Oh, sik durung jelas ini. Tengah-tengah antara panjang dan pendek. Mana batasan panjang, mana batasan pendek. Wa ghaliban ma yaqra'u fi salatil fajri bi tiwalil mufassal. Dan pada umumnya Kanjeng Nabi niku nek salat fajar itu suratnya itu adalah tiwalul mufassal. Salat surat-surat mufassal yang panjang. Okay. Surat-surat mufassal yang panjang. Nah, nanti ada pengertiannya lagi tuh. Surat mufassal yang panjang. Wa kadzalika dzuhur. Demikian juga kalau salat zuhur pakai surat mufassal yang panjang-panjang. Wa kana yaqra'u min wasatil mufassal fil isya. Kalau salat isya menurut catatan niki nggih.
Kanjeng Nabi niku pada umumnya pakai surat mufassal yang tengah-tengah. Tengah-tengah niku nek misale ukuran juz nggih juz 30 awal. Juz 30 awal. Niku tiwa apa? Wasat, tengah-tengah. Amal asr wal maghrib fakana yaqra'u fihima biqisaril mufassal wa bima qara'a fil maghrib min wasatil mufassal. Adapun kalau salat asar dan maghrib, maka pada salat asar dan maghrib tersebut baginda Rasul membaca dengan surat mufassal yang pendek. Surat mufassal yang pendek yang malah mulai An-Nas kira-kira sampai Ad-Duha. Niki wa nunabbih ila anna al-mufassal min al-Qur'an ala sahih yubda'u min surati Qaf ila akhiril Qur'an. Yang namanya surat-surat mufassal niki pendapat niki kathah. Ada yang nyebut sing jenenge mufassal itu juz 30 tok, ngoten nggih. Nah ini yang paling luas kira-kira ini, atau mungkin yang banyak. Walhasil di sini disebutkan wa nunabbih annal mufassal minal Qur'an ala sahih, menurut kaul yang sahih itu min surati Qaf ila akhiril Qur'an, dari surat Qaf sampai surat An-Nas, itu namanya surat mufassal. Qaf niku sing pundi? Surat Qaf niku akhir juz 26. Mau masuk juz 27. Lah, nggih, juz 27. Termasuk surat Waqiah niku juz 27 nggih. Ar-Rahman, Waqiah, 28. 27 niku. Nggih. Lah niku Qaf, An-Najm itu termasuk mufassal yang tiwal yang dibaca oleh Kanjeng Nabi pada sholat zuhur. Tapi umumnya sholatnya Kanjeng Nabi. Mungkin ketika takhfif itu tidak. Nah, surat Waqiah itu berapa halaman? Ya, 4 napa pinten niku. Wa yanqasimu ila thalathati aqsam, dari juz 27 anggapan ngoten sampai 30 ini terbagi menjadi 3. Yang satu tiwalul mufassal, surat mufassal yang panjang, yaitu dari surat Al-Hujurat sampai Abasa wa Tawalla. Nggih, sampai Abas juz 30 setelah surat An-Naba, nggih. Setelah surat An-Naba terus surat apa jenenge? An-Nazi'at, nggih. Sampai Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka. Niku tiwalul mufassal. Saking Abasa sampai Ad-Duha niku jenenge wasatul mufassal. Surat sing tengah-tengah. Niki salate Kanjeng Nabi secara umum yang dibaca pada napa mau? Salat Isya. Nggih. Salat Isya. Terus sing pendek-pendek diwaca asar lan maghrib. Pundi sing pendek-pendek, yaitu dari surat Ad-Duha sampai An-Nas. Nggih niku. Wa alaihi fal imam alladhi yaqra'u safhatan wa nisfan fi salatil isya wa khususan idza kana yaqsimu dzalika bainar rak'atain lam yatajawaz al mu'tad fi takhfif syar'an. Oleh karena itu, kalau umpamanya ada imam salat isya niki lak tiwalul mufassal, imame maca surat 1,5 halaman ukuran matbu, ukuran toba'ah sekarang.
niki tidak melebihi sholatul mu'tad yang dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi niku tidak termasuk ngeboti makmum. Upama imame maca itu satu halaman setengah. Misalnya sing diwaca tabarok. Nah, tabarok niku pinten? 2 halaman. Nggih. Wa khususan idza kana yaqsimu dzalik bainar rak'atain. Apalagi misalnya maca surat Al-Muluk, surat Tabarok dibagi loro. Lho niku betul-betul tidak melebihi sing jenenge ukuran standar daripada salat. Nah, kalau yang gremeng makmum nek diwacakno surat sing kaya ukuran misalnya 2 halaman. Oh, karena itu bagian daripada tradisi salati Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu ukurannya. Dadi ojo terus mergo maca hadis iki dadakno surate sing diwaca Al-Kautsar ambek Al-Ikhlas terus. Nah, niki. Jadi wajar kalau kemarin saya ulangi lagi sholat taraweh itu diistilahkan, walaupun zaman Kanjeng Nabi tidak dikenal, zaman sahabat tidak dikenal. Taraweh ini kados setelah masa tabi'in baru muncul istilah taraweh. Kenapa? Karena nikmatnya menghidupkan malam-malam bulan Ramadan. Jadi ayo santai yuk, santai, sholat taraweh, sholat santai. Maca surate panjang-panjang kira-kira niku. Panjang-panjang mari ngono maca qasidah santai. Terus mari sahur. Dadi mboten sare wong Ramadan. Misale ngoten kira-kira. Nah niki bahas soal salat nggih. Jadi ukuran takhfif itu yang pasti kalau itu dianggap dikembalikan kepada tradisi masyarakat, nggih monggo. Jadi, tapi yang pasti la yukhillu sunnataha. Jangan sampai mengurangi nilai sholat karena cacat dalam menghidupkan sunnah-sunnahnya sholat. Ya, termasuk sholat kita sing tarawih maca subhanallah ping 1 misalnya ini, atau tahiyate gak sampurno atau napane iku mungkin nggih muga-muga tapi nggih berkat rahmati Allah datang umat Kanjeng Nabi Muhammad, kita termasuk umat Kanjeng Nabi Muhammad ya wis dijabel dengan sholawat dengan nopo muga-muga padha munggah kabeh derajat inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Pun nggih niku bab takhfifus shalah. At-tarhib min sabqi imam. At-tarhib utawi medan-medani bab medan-medani min sabqil imam dari ndisi imam. Ancaman makmum mendahului imam. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ama yakhsha ahadukum idza rafa'a ra'sahu qabla al-imam ayyuhawwilallahu ra'sahu ra'sa himar. Apa ya tidak takut satu di antara kamu sekalian kalau ia angkat kepalanya dalam salat sebelum imam ngangkat, takut Allah merubah kepalanya menjadi kepala himar. Mbok yo wedi yo itu. Mergo iku dosa, pelanggaran. Salate tetap sah. Salate tetap menggugurkan kewajiban. Tapi diibarataken dening Kanjeng Nabi, wong sing salat kok sirahe diangkat sebelum imame salat. Lah iku padha karo jaran, gak duwe ukuran. Jaran lak sakarepan. Wa fi riwayatin, wa fi riwayatin lan ing dalam setunggal riwayat ayyuhawwilallahu suratahu surata himar. Maksudnya niki mbok ya wedi ama yakhsha ahadukum idza rafa'a ra'sahu qabla al-imam ayyuhawwilallahu suratahu ra'sa himar. Mbok ya wedi gitu ya. Hendaklah takut satu di antara kamu kalau mengangkat kepalanya
ayyuhalillah, hendaknya Allah akan merubah mukanya sebagaimana menjadi muka himar. Surah niku lak rupa nggih. Wa fi riwayatin surata kalbin. Ing dalam riwayat lintu ayyuhawwilallahu suratahu surata kalbin. Khawatir kalau wajahnya ini sudah berubah menjadi wajah anjing. Memang belum pernah terjadi secara fisik, belum pernah terjadi. Tapi mungkin kalau secara maknawi, secara ruh, kathah para wali ningali asu mlebu masjid. Nggih. Nuwun sewu mek cerita. Kula enggak ada cerita guru kula niku terose tiyang kathah niki. Niku wali. Namine Al-Ustadzul Imam Al-Hafidz Sayyid Abdullah bin Abdul Qadir bil Faqih. Niku mulai alit niku pancene pendidikannya istimewa. Nggih, selain mungkin istimewae Ustadz Abdullah, yang lebih istimewa lagi kadose abai. Abai niku namanya Al-Ustadzul Imam Al-Habr Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir. Jadi Ustadz Abdullah bin Abdul Qadir. Ustadz Abdul Qadir niki nek didik Masya Allah aluse luar biasa sampai mboten krasa lari niku. Terus disiplin. Jadi sing jenenge putrane Ustadz Abdullah niki mboten tahu kenal pasar, mboten tahu. Walaupun jarak pondok niku kali pasar Kota Malang niku mboten tebih, mboten tebih. Nggih mbok menawi nggih sami kali niki ngriki teng Peken, malah nggih antawis ngoten. Jadi beliau itu tidak pernah kenal pasar, bahkan tidak kenal uang, karena memang sampai beliau besar nggak pernah urusan sama uang. Selalu nggih atas takdirnya wa iradatullah, beliau selalu duduk di dalam kamar ngaji mawon, hadis sing diapal pinten ewu mboten paham. Nggih. Pokoke nek pidato niku pun hadise pendek, riwayat ini kok hafal sedaya. Nggih. Kula nyekseni selama saya belajar ngaji lan saya mboten natos tidak pernah ketemu ulama sing nek ngetono hadis seperti beliau. Lah niku alite, helikopter si alit. Saking pondok salat Jumat teng Masjid Jami dituntun kali abai Ustadz Abdul Qadir. Tuntun Ustadz Abdullah atas si alit. Nyebrangi alun-alun. Iki lak griyane misale teng Gapura ngriko menuju alun-alun mriki, menuju Masjid Jami. Di tengah jalan hilang ini Ustadz Abdullah ini. Ustadz Abdullah yang dituntun oleh ayahnya nih hilang. Wong jenenge abahe nggih wis pod kira-kira sami ngertine. Lho ditoleh kok hilang Abdullah. Nggih dijaraken mawon. Wong pancen ape sembahyang Jumat pun. Mantun salat. Kemana tadi kok enggak ada? Kula wedi. Tiang sing nang masjid lho, akeh asune. Kula wedi apa? Sing teng masjid lho akeh asune. Akhire nggih mlayu. Wong mlayune arek cilik. Wong nggih kira-kira mergo wali niku wau terus mboten ketinggal ical ngoten mawon. Lah, ini salah satu sing kula enget hubungane kalih nggih niku wau bahwa di antara yang menjadi berubah wajah manusia, mbok sirahe, mbok apane mergo kakean dosa. Lah kita tidak menyaksikan, tapi lalu sudah berubah diri kita ini sebenarnya ini jenazah ini yang kumpul. Misalnya ya Imam Ghazali lah ngoten teng Bidayatul Hidayah teng napa nika nggih. Iku wong sing salat gak eling apa-apa, gak khusyuk iku para karo jenazah salat iku. Saking sing ngerti mek Imam Ghazali kados niku wau. Oh akeh wong nang salat Jumat. Sampai medeni nang arek cilik sampai melayu.
mergo tibake asu. Lah kita sendiri juga ndak tahu ini sing asu apa sing mulang sing asu apa. Wallahu a'lam. Mbok njaluk selamat nang Gusti Allah. Kita tawasul teng Kanjeng Nabi golek barokah para guru. Pun kita niku mboten saged napa-napa mek ngarep-ngarep muga-muga sik tetep dituntun guru. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi kita sedaya diakoni para masyayikh, para aulia niku sik diakoni dadi muride. Wis mek gandol mawon kita niki. Donga mawon pun mboten ketok. Iki rasane apa? Iki paling mboten kita menggugurkan kewajiban perintahe Gusti Allah. Ud'uni astajib lakum. Pun yakin. Nek yakine nggih kudu yakin. Napa? Lho perintahe Gusti Allah. Nggih. Terus Gusti Allah nggih merintahkan kudu yakin. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. At-tarhib min sabqil imam sampun. Wa qala landahu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam allazi utawi wong yakhfadu kang nundukaken wa yarfa'u lan ngangkat nggih. Allazi utawi wong yakhfadu kan ngesoraken nggih rukuk niku lho. Kang ngendhekaken napa sapa allazi wa yarfa'u lan ngangkat sapa allazi maksude ngedoaken sirahe ngangkat sirahe qoblal imami ing dalem sadurunge imam innama nasiyatuhu iku innama nasiyatuhu setune ubun-ubunane man iku biadis syaitani ana nang gegemane setan nggih. Sing ngangkat sing ngedukno sing iku digegem setan niku sajane. Mangkane nggih itu ancaman. Waqala sallallahu alaihi wasallam fi targhib fi qasri shalah. At-targhib utawi dorongan fi qasri salati ing dalem ngosor salat. Karena ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yuqassiru mengqasar sapa salat fi safari ing dalem tingkah lunga taratan ing dalem kadang-kadang wa yutimulan nyempurnaaken sapa Rasulullah ing salate ukhra ing dalem ambalan kang weneh wa yasumulan salat sapa Rasulullah taratan ing dalem suwiji ambalan kadang-kadang wa yufiru lan mokel sapa Rasulullah ukhra ing dalem ambalan kang weneh. Adalah Rasulullah itu mengqasar dalam perjalanan dan kadang-kadang juga salat sempurna dalam perjalanan. Rasulullah juga kadang-kadang berpuasa dalam perjalanan sebagaimana beliau juga kadang-kadang tidak berpuasa dalam perjalanan. Dan niki perlu keterangan sian. Napa keterangan nih? Niki poso napa? Poso sunat napa poso wajib? Nggih. Nek poso sunat nggih prayogine nek mendatangkan masyakoh nggih niku dibatalaken masafatul qasar. Bahkan enten hadis laisa minal birri as-siyamu fis safar. Laisa minal birri ora ono iku minal birri termasuk barang apik apa as-siyamu poso fis safari ing dalam perjalanan. Enten niku hadis. Tapi nggih perlu keterangan sing luas. Yang pasti bagi orang yang terbiasa puasa dan tidak mengalami gangguan fisik maupun kekurangan apapun di dalam perjalanan, bagi yang biasa berpuasa, puasa apapun diperkenankan. Nggih. Nek wajib nggih napa malih. Wa kana lan ono sapa wa kana lan ono apa aksaru ahwalihi
Wa kana lan ono apa aksaru ahwali saake-ake keadaane Kanjeng Nabi iku al-qasra ngosor salat wal fitra lan mokel. Wa yaqulu lan dawa sapa Kanjeng Nabi hadhihi utawi iki mengkosor salat iku sedekahun sedekah tasaddaqa kang sedekah sapa Allah biha kelawan sedekah alaikum ing atase sira kabeh nalika lunga. Faqbalu moko trimon sedekatahu ing sedekahe Gusti Allah. Ya. Rasulullah itu lebih banyak mengkosor dalam perjalanan daripada sholat biasa. Sebagaimana beliau lebih banyak mokel daripada puasa di dalam perjalanan. Lalu beliau bersabda, ini kemurahan Gusti Allah sing diparingaken nang sira kabeh, mbok trimon peparinge. Fa innallaha karena suhini Allah iku yuhibbu remen sapa Allah redha sapa Allah antuta ing nyento den tekani apa rukhasuhu kemurahane Allah kama yuhibbu kaya oleh remen sapa Allah kaya oleh redha sapa Allah antuta ing yento den tekani apa azaimuhu kewajibane Gusti Allah. Karena Allah itu redha dan senang apabila kemurahannya ini diterima, sebagaimana Allah senang apabila kewajibannya ini ditunaikan. At-targhib fi salatil jum'ah wa tarhib min tarkiha. At-targhib utawi iki hadis ingkang ndorong min salatil jum'ati saking salat Jum'ah wa tarhib niku biasa nek targhib niku fi niki kok min nggih. Sedaya sak liyane fi kabeh. Niki salah tulis paling. Nek targhib min, yang tingali sedaya. At-targhib fi. Nek at-tarhib min niki salah tulis niki. Teng mriku napa? Min nggih. Nggih. At-targhib min salatil jum'ah. Itu sing tepat iku fi nggih. At-targhibu fi salatil jum'ah wa tarhib min tarkiha. At-targhibu utawi iki ku bab ndorongaken nganjuraken mendorong fi salatil jum'ati di dalam salat Jumat wa tarhib dan medeni min tarkiha saking tinggal salat. Qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai' dzalikum khairul lakum in kuntum ta'malun. Niki termasuk surat Mufassal niki surat Jumu'ah niki. Ya ayyuhalladzina wa amanu kang padha iman sapa alladzina idza nudiya nalikane den undang-undang apa li sholati salat mi yaumil jum'ati saking dina Jumat apabila telah dikumandangkan salat Jumat lha nggih ya wong salate dari hari Jumat berarti salat Jumat salat zuhure gak ono apabila telah dikumandangkan salat hari Jumat fas'au ila zikrillah fas'au maqalu maqwa sira kabeh ila zikrillah untuk menuju ingat kepada Allah Subhanahu wa taala alias salat maka hendak bersegeralah kamu sekalian menuju zikrullah dalam bentuk salat wadharu dan segera tinggalkan al-bai' akan jual beli nggih. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Dzalikum utai mengkono-mengkono ninggal jual beli
iku khairun luwe apik lakum ing kuntum ta'lamun. Niki lafat wa dzarul bai, tinggalkan jual beli. Niki berdasarkan asbabun nuzul. Memang sebab nuzulnya ayat ini adalah karena memang pada saat itu para sahabat Kanjeng Nabi repot mergo ketekanan dagangan dari luar kota pada hari Jumat. Pada hari Jumat. Sehingga Allah menurunkan ketika Rasulullah sampai ditinggal mergo rebutan barang dagangan dari tengkulak yang datang dari luar kota. Ini hanya tersisa orang 12 di Masjid Nabawi niku. Sejarahnya ngoten. Lajeng turun ayat ini. Wahai orang-orang yang beriman, kalau sudah dikumandangkan azan salat Jumat, maka hendaklah engkau segera menuju masjid dan jangan lagi engkau lakukan jual beli, wadzarul bai', segera tinggalkan. Wadzarul bai', tinggalkan jual beli, kena asbabun nuzul. Tapi substansinya ya tinggalkan segala sesuatu yang membuat kita tertunda dari persiapan sholat. Apakah itu jual beli atau benakno kendaraan atau bersih-bersih rumah atau apa yang membuat kita mengo dari keperluan sholat Jumat, ini segera tinggalkan. Itu artinya. Jadi dzarul bai' niku hanya satu gambaran dari kesibukan yang membuat kita tertunda melaksanakan sholat. Karena asbabun nuzulnya pada saat itu jual beli, yang disebut jual beli. Tapi sebenarnya adalah kullu ma yushghilu an sholatil jumu'ah. Semua segala sesuatu yang membuat orang sibuk dan tertinggal sholat Jumat. Nek wis azan haram dilakoni. Benakno sepeda, gak ate ditutupno dhisik, langsung ditinggal. Apalagi misalnya ya walhasil semua yang di luar persiapan sholat. Ya kalau terus mandi dhisik, enggak apa-apa karena itu bagian daripada rangkaian persiapan sholat. Misalnya sing njukuk klambi nek omah sitoke sing siji suwek. Padahal tambah adoh, omahe cedhek masjid, omah sitoke adoh. Itu termasuk fas'au ila dzikrillah walaupun tambah jauh. Kenapa? Dalam rangkaian persiapan sholat. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Hal demikian itu jauh lebih baik bagi kamu sekalian apabila engkau mengerti. Wa qala lan dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku itaksala ati sapa man yaumal jum'ati ing dalam dina Jumat, wa masalan gepok sapa man min tibin saking wangi-wangian ing kana lamun ana apa tib wangi-wangian iku indahu ing dalam sandingi man, wala bisalan gawe sapa man min ahsani thiyabihi saking sak bagus-baguse dodote man, summa kharaja mongko nuli metu sapa man hatta ya'tiyal masjid, hatta ya'tiya sehingga nekani sapa man al masjid ing masjid, fayarka mongko salat sapa man ma ing salat bada kang pertelo apa malahu kedue man, ya maka ia lakukan salat sebagaimana mestinya apa yang sudah jelas, ngoten nggih. Salat Jumat. Tsumma lam yu'dhi wa lam yu'dhi hale orang nglarani sapa wong ahadan ing suwiji. Ya, maksudnya gak nglarani ya apa? Misale nggih nyesek-nyeseki, ngoten nggih ya. Nyesek-nyeseki. Wis genah sop pertama iku wis penuh. Adano sik pangga nyesek-nyeseki mboten asal ganggu wong sing teko lebih jauh, maksud saya lebih dulu itu kan ndak boleh diganggu. Ini kok jenenge takhatti riqaban nas nggih. Apa jenenge nglangkai pundake wong liya. Mboten asal. Walam yu'dhi ahadan, tidak mengganggu orang lain.
Tsumma ansata mongko nuli nengklengake pengrungu. Nggih. Istilah ansitu niku pasang pendengaran. Nggih. Meneng nggih saged tsumma ansata mongko nuli meneng sapa man hatta yusalliya sehingga salat sapa man kana mongko ana apa niku wau mulai mani salah iku kafaratan. Maka adalah perbuatan mandi, perbuatan datang ke masjid, perbuatan sholat sebagaimana mestinya dan tidak mengganggu orang lain, kemudian mendengarkan khutbah, lalu sholat Jumat. Rangkaian tersebut adalah merupakan pelebur dosa lima bainaha wa bainal jum'atil ukhra, dari dosa-dosa yang terjadi antara hari Jumat saat itu sampai hari Jumat yang akan datang. Lho ya napa nek misale mantun Jumatan dina Senene nyolong, mosok gak dosa jarene. Mumpung di sepuro ambek Gusti Allah iki. Nyolong dina Senin. Ta misale ta jelalatan dina Senin, napa mboten dosa niku? Nggih dosa. Jadi maksudnya ini apa? Kafaratan lima bainaha wa bainal jum'atil ukhra, merupakan pelebur dosa antara hari Jumat itu sampai hari Jumat berikutnya. Maksudnya barokah kita rajin Jumat. Rahasia kita melakukan sholat Jumat, insya Allah organ-organ tubuh kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, gak sampai ngelakoni dosa. Ngeten. Nah, sik nglakoni dosa berarti dipertanyakan. Ojo-ojo salat Jumate sik keliru. Mestine nek wis tepak salat Jumate dengan segala persiapan yang telah dituntunkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mestine wis tepak iki kejaga saking dosa, utamane saking dosa-dosa gedhe. Gitu. Hati-hati padang, pikirannya gak gampang buntu, gak gampang ngelakoni maksiat. Mestinya seperti itu. Sama dengan maca surat Kahfi, sir daripada rahasia maca surat Kahfi, man qara'a enten kalih nggih, man qara'a suratal Kahfi lailatal Jumu'ah. Nggih. Napa nika? Adha'a lahu ma bainal jum'atain. Yang betul salah enggak, maka akan terpancar terang hatinya di antara dua Jumat. Enten malih man qara'a surat al-Kahfi, pokoknya sing setunggal yaumal Jum'ah, sing setunggal malih lailatal Jum'ah. Maka napa adha'alahu minan nur, yang menyambungkan antara hatinya dengan Masjidil Haram. Sir daripada membaca surat Kahfi hari Jumat adalah maka ia hatinya akan ta'aluk, ingat terus ke Masjidil Haram. Maksudnya hati ini tambah ingat sholat terus, barokai maca surat Kahfi. Karena hadisnya ada dua tentang surat Kahfi. Para ulama menyimpulkan maca surat Kahfi ini paling titik 2 kali dalam sak Jumat. Pisan dibaca malam, pisan diwaca siang nek saged ya. Nah, ini juga gini, mestinya apa yang ia lakukan dalam rangkaian sholat Jumat kafaratan lima bainaha wa bainal jum'atil ukhra. Ia merupakan pelebur dosa yang terjadi antara Jumat tersebut dan Jumat yang akan datang. Wa an Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu qala idza kana yaumul jumu'ati kharajat syayatin yarbathuna an-nas ila aswaqihim wa taqudul malaikatu ala abwabil masajid yaktubuna an-nas ala qadri manazilihim sabiq wal musalla walladhi yali hatta yakhrujal imam faman dana minal imam fa ansata wastama'a wa lam yalghu kana lahu kiflani minal ajr. Idza kana nalikane tinemu, ini karena tam namanya, tidak perlu khobar. Idza kana nalikane tenemu apa yaumul jum'ati dina Jumat kharajat mongko padha metu sapa asyayatin,
setan-setan yarbathuna hale ngeker sapa setan annasa ing menungso ila aswaqihim maring pira-pira pasare menungso. Napa ngendek nggih saged ngendek kali ngeker nggih hampir sama nggih. Yarbathuna hale ngendek sapa setan annasa ing para menungso ngendek ila aswaqihim menuju maring pasar-pasare menungso. Nek wis dina Jumat setan-setan iki ngedang-ngedang mbuntu dalane menungso sing dibuka mek nang pasare mawon. Dindek dalan liyane. Akhire nggih sempate nek dina Jumat nang pasar, gak sempat nang makam, gak sempat nang dindi. Kira-kira ngoten. Wa taqudu lan padha lungguh sapa al malaikatu malaikat ala abwabil masajid ing ngarepe lawange pira-pira masjid. Yaktubuna halin nulis sapa malaikat annasa ing menungso sing ditulis ala qadri manazilihim. Ing atase kira-kirane pira-pira omahe menungso asabiki kang dingin nggih. Wal musalli lan wong kang salat walladzi yalihi walladzi lan wong yalihi kang nyandingi sapa alladzi ing wong hatta yakhrujal imam sehingga metu sapa al imamu imam. Apabila sudah terjadi hari Jumat para setan mencoba untuk membuntu jalan-jalannya manusia sehingga manusia tertuju hanya kepada pasar. Sedangkan para malaikat ini duduk istilahnya menunggu di pintu-pintu masjid dalam keadaan menuliskan napa jenenge tempat tinggal mereka yang mendahului ke masjid. Wal musalli juga menulis orang yang salat, walladzi yalihi dan sebelahnya lagi hatta yakhrujal imam sampai keluar imam. Jadi oleh malaikat nulis iki maneh, iki sandingi maneh, iki sandingi maneh. Faman mongko utawi sapane wong iku dana parek sapa man minal imam saking imam. Fa ansata mongko nuli nengklengake sapa wong wastamaah lan tegese ngrungokake sapa wong walam yalhu lan ora omong-omongan laho nggih omong-omongan laho niku nggih maksude sing gak ono gunane termasuk laho niku nggih niku di luar kebutuhan salat. Niku khotib belum naik pun mboten angsal. Apa maneh khotib munggah malah lebih tidak boleh. Fa'ansata kemudian diam siapa makmum, siapa orang wastamaah dan memperdengarkan diri, walam yalhu dan tidak ngobrol, kana lahu kiflan maka ia mendapat 2 bagian minal ajri dari pahala. Napa ganjaran loro? Nggih nomor 1 ngelakoni sunnah Rasul, nomor 2 ganjarane marek dateng imam. Niku fandana minal imam. Wa man na'a wa man ta sabane wong iku na'a ngadoh sapa man fastama'a mongko nuli ngrungokake sapa man wa ansata lan nengklengane pengrungu sapa man walam yalhu lan ora omong kosong sapa man kana mongko ana iku lahu kedue man apa kiflun minal ajr 1 bagian minal ajri dari pahala. Barang siapa yang jauh tetapi tetap memperhatikan imam insot termasuk diam tidak ngobrol maka ia mendapat 1 bagian dari
pahala. Wa man dana minal imam falagha wa lam yunsit wa lam yastami kana alaihi kiflani minal wizr. Wa man tawi sapane wong iku dana marek sapa man minal imami saking imam falagha mongko nuli omong-omongan kosong sapa man. Wa lam yunsit tegese mboten nengklengaken perungu, mboten meneng, mboten anteng. Wa lam yastami lan orang ngrungokake sapa man kana mongko ana iku alaihi abot ing ngatasé man apa kiflani rong bagian minal wizri saking dosa. Waman qala sah waman utawi sapaning wong iku kala ngucap sapa man sah ya menang fakot takallama mongko teman-teman wis guneman sapa man. Waman takallama waman utawi sapane wong iku takallama guneman sapa man fala jum'ata lahu moko ora ana Jumat iku maujud lahu keduwe man. Imame wis assalamualaikum alhamdulillah lan sak piturute kok sik pesen nang tanggane iki lho gak kenceng. Pun mboten waktune niku. Duduk waktune ngencengaken soft utawa ngelingaken kanca. Lho aja selonjoran ngono. Nah, pun mboten waktune wis urusane dhewe. Mergo apa? Mergo wis ana kewajiban. Apa kewajibane? Ansitu wasma'u. Niku pun fardu ainnya yaitu. Ngoten ya. Lah kok sik ngomong wis men-men fala jum'atalah. Ngoten hadis nggih. Tsumma qol hakadza sami'tu nabiyyakum sallallahu alaihi wasallam yaqul hakadza kaya mengkene keterangan sedaya niku wau. Tsumma qala mongko nuli dawuh sapa niku wau teng ajeng rawi periwayat thumma qala hakadza sami'tu nabiyyakum thumma qala mongko nuli dawuh sapa rawi hakadza kaya mengkene keterangan sami'tu krungu ingsun nabiyyakum ing nabi panjenengan kabeh sapa nabiyakum sallallahu alaihi wasallam yaqulu halidawu sapa kanjeng nabi. Demikianlah yang disabdakan oleh nabi kalian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man taraka thalatha juma'in tahawunan tubi'a ala qalbi. Man utawi sapane ngok iku taro katinggal sapa man salatha juma'in ing telu pira-pira Jumat tahawunan krana gegampang sembrono tubi'a mongko den cap elek bisa juga dicap nggih atos dicap dosa ala qalbihi ing atase atine man ana irenge dititik irenge di petang sak titik. Nggih. Wa fi riwayatin wallahu a'lam bis-shawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazidah ya rabbana lakal hamd. كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك سبحانك اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد رضا اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بين جميع الأهوال والآفات تقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا من السيئات ترفعنا بها إنك على درجات تبلغنا بأصل الغايات جميع الخيرات والحياة وبعد المدى عليه وصحبه وسلم تسليما كثيرا اللهم ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا
الذي ينفعنا ربنا افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم اهدنا بهداك واجعلنا من نسار في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Niki wonten panyuwun wawasan Al-Fatihah kangge jamaah Masjid Jami' nembe tilar baru meninggal loh. Baru meninggal dunia yaitu Bapak Solihin Kadir. Mugi-mugi di sepura dosane dipadhangaken kuburane, ugi kita niati ngirim para bapak ibu kita sedaya, mbah-mbah kita sedaya lan para guru kita sedaya. Wa jami'il muslimin wal muslimat, anallahu yaghfir lahum warhamhum ila darajati fil jannah, anallahu ya'idu alaina min barakatihim asrarihim anwarihim wa ulum fatim sakanatin fid din wa dunya wal akhirah. Sirrul Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Nuwun agung pangapunten. Taqabbalallahu minna wa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.